ADC chongbari sikang BJPni lokuthum pandabo borok rok BJPno hamjago phunungnani bagai taboke umor kasugya rengstringai tongnai rognasi phan khlai eba jabardasti khlai BJPni lokuthum pandarogo achukrimani mangpli rok kasoi khaibani nokjak tongsibo khorsatai khlaio BJPni mokol tabok ADC chongbari aboni bagino jora jorabo 28 seat ni bisingo 30 seat mannai obahai kothogya kogrok samani nokjagai tongo brokni lokuthum pandarogo অবহাইনো তাবকে বিজেপিনো হামজানাই কইনি বাগৈ বিজেপিনি গেদারিং রগো বিজেপিনি লোগুতুম পান্দারগো বরক থাইয়ানি বাগৈ উমর কাসুগিয়া রংস্রিংগৈ তংনাই রগনসি ইউনিফর্ম চুমজাক রগসি তাবকে ফান খ্লাই জবরদস্তি খ্লাই বিজেপিনি কুথুমং পান্দারগো আসুক রিজাকমনি মাংপি রক কাসই তংমা নগজাকসিবো তাবক সোশ্যাল মিডিয়াবো অর্ণশ্রাই শ্রেঙ্গো বিজেপিনি ওয়ানসুবং নাহানমং বাহাই যে রংস্রিংগৈ তংনাই রক জংবারিবো বুদিনানি বাগৈ উমরসি কাসুয়াকো বাহাইকে Borokno obohai platform eba thungrungni kuthumung pandarogo godal rikha abo khasini lukrok belai sungmung pisajak BJP bodonno tuidulai rokni sakao 3 Julai bariwo songjak BJP ni kuthumung pandabo obohaino darak sedak mangpli wanajani mangpli kasoi phaima nukjakha o mangpli tipra mothabai sramjak mangpli rokya oborok engkha BJP ni page eba borokni neta hinjana rokni page o upload khaijak mangpli rokno khosawoi jorokno phurongmasi srai slai khai tabuk lukurokno sisitai umor kasugya reng sungnai rokno logeu tuide BJP buskang ADC chongbaribo keplai engna wansukhi tong jerokni chongbaribo thangai bodidani umorse kasuyako tei thungrungno wansungnani umorsengsuyako